姊妹，自家來敬拜主，來拍手分主耶穌上帝。自家來惜全世界人，阿們。哈利路亞！來，特別你正手講佢聽，你左手講佢聽，主耶穌恁惜你。哈利路亞！上帝恁惜𠊎，上帝恁惜你，上帝恁惜全世界人。愛有一條心，也愛有信心，上帝祝福全世界人。來，講你正手，你左手，上帝恁惜𠊎，上帝恁惜你，上帝恁惜全世界人。愛有一條心，也愛有信心，上帝祝福全世界人。自家客家人，也愛有一條心。自家客家人愛惜別人。自家客家人愛盡心傳福音。上帝也惜自家客家人。也相信耶穌上帝來惜自家。上帝恁惜𠊎，上帝恁惜你，上帝恁惜全世界人。愛有一條心，也愛有信心，上帝祝福全世界人。自家客家人，自家客家人，也愛有一條心。自家客家人愛惜別人。哈利路亞！自家客家人愛盡心傳福音，上帝也惜自家客家人。自家客家人，自家客家人，也愛有一條心。自家客家人愛惜別人。自家客家人愛盡心傳福音，上帝也惜自家客家人。自家客家人，自家客家人，也愛有一條心。自家客家人愛惜別人。自家客家人愛盡心傳福音，上帝也惜自家客家人。上帝也惜自家客家人。上帝也惜自家客家人。上帝，上帝祝福全世界人。哈利路亞！自家相信主耶穌上帝恁惜自家。 阿們。 呀，惜全世界人，阿們。 阿們。 哈利路亞！主耶穌上帝對自家恁好，阿們。阿們。自家來講哈利路亞！哈利路亞！ 哈利路亞！ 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 來，拍手分主耶穌上帝。真真好，來信耶穌，真真好。真真好，來信耶穌，真真好。主耶穌對你恁好。哈利路亞！請弟兄姊妹自家好慢慢坐到這裡。哈利路亞！哈利路亞！哦，感謝你，耶穌上帝。𠊎兜儕一條心來讚美你，來敬拜你，耶穌。𠊎兜儕來謝你。哈利路亞！ 上帝，𠊎來臨，來到你，𠊎敬拜你。𠊎兜相信你，上帝有在這。 哈利路亞！哦，耶穌上帝，𠊎兜儕有渴慕个心，來敬拜你，耶穌。 上帝，𠊎來臨，來到你，𠊎敬拜你。 耶穌 ，𠊎兜相 ，𠊎兜儕來相信你。 上帝有在這。𠊎毋需要來驚，因為有上帝。𠊎毋需要糾結，上帝在𠊎心裡。𠊎毋需要擔心，你安慰𠊎心。𠊎一時苦難，你牽帶𠊎。𠊎讚美哈利路亞，𠊎讚美哈哈利路亞，哈利路亞。 哈利路亞，哈利路亞。𠊎讚美哈利路亞，耶穌𠊎上帝。 哦，主耶穌恁奇妙！𠊎兜儕來讚美，哈利路亞！ 𠊎讚美哈利路亞，𠊎讚美哈利路亞，耶穌𠊎上帝，你就恁奇妙，在𠊎心中裡。奇妙个上帝在自家心中。 哦，𠊎讚 美哈利路亞，𠊎讚美哈利路亞，耶穌𠊎上帝， 你就恁奇妙，在𠊎心中裡，𠊎上帝，你𠊎上帝。 拍手分自家个主耶穌，自家个主耶穌上帝，奇妙个上帝，有在自家个心中，有佮自家同在，有幫助自家，有帶自家得勝个路。 阿門。 今當晝主，𠊎相信，就係五旬節个日子，就係聖靈降臨个日子。 阿門。 今日當𠊎兜儕相信，聖靈降若臨下來，充滿落若个攏總若个信徒，sama得到能聖靈个方面。上帝做若个大神蹟分𠊎兜儕。今當𠊎兜儕愛聽若个福音，若膏抹攏總若个子女，膏抹若个僕人，傳若个話，使到𠊎兜齊齊曉得到上帝个福氣。感謝你，主耶穌，在耶穌基督个名，𠊎兜感恩，𠊎兜禱告，自家齊齊來講，阿門。哈利路亞！ 哈利路亞！ 大家講，耶穌厲害！ 耶穌厲害！ 耶穌強大！ 耶穌強大！ 耶穌全能！ 耶穌全能！ 哈利路亞！ 哈利路亞！ 拍手分自家主耶穌。吂過坐之時，講若隔壁个愛有渴慕个心。呀，請坐，攏總兄弟姊妹們。該晡日18號都自家講紀念耶穌上天哈。15號个哈，你都好記得了。啊，耶穌上天，耶穌上了天都10日然後都聖靈降臨下臨呀。哈，但係呢，因為佢降下个聖靈充滿落攏總人。但係呢，佢降下來呢，因為需要聖靈。在世間裡歇到，自家需要聖靈來佮自家同在，聖靈帶自家行這世間个路，自家有聖靈，𠊎相信一定自家得勝，一定自家得福，一定自家得到強个力量，行這个世間，搖動个世間，多問題个世間，但係自家有聖靈來同在，一定自家有強个力。阿門。哈利路亞。啊，因為耶穌惜自家，佢降佢个靈下來，佮佢同在。當佢吂上天之時，佢喊佢个門徒，佢講佢愛上天了。啊，攏總人佢講你毋好走別堂，你愛去這个地方，在耶路撒冷个地，你愛該地等上帝天阿爸有請分自家，請麼个呢？就係請聖靈愛降臨，愛充滿你落攏總人个身體裡底。个聖靈一下降臨，佢麼个記號？自家第一个記號，自家得到靈化。但係靈化呢？因為靈化十分重要，來䟘自家个信心，䟘自家个信心。呀，恁多自家有禱告，但係靈化又充滿落分自家，自家能夠用靈化來禱告。哇，自家佮上帝禱告，佮撇撇，雖然自家聽毋識這靈化，但係自家个靈佮上帝禱告，又撇撇厲害，撇撇強个，上帝顯出分自家。阿門。哈利路亞！往之時𠊎吂有信主之時，𠊎姆，人家講，生人就生人了，毋生人就無力氣到哈。做麼个个生活中𠊎都恁慢，人家講哈，恁慢哈，家又愛，這又愛，恁慢啊，兄弟姊妹知啦，講恁慢吼，𠊎看你兜个嘴笑笑，你兜有經驗。呀，慢來講个有日子，呀，𠊎个輔導員，𠊎个老婆，𠊎子啊，𠊎个sayang，湊𠊎上聖堂。兩个兜啊。湊𠊎來上聖堂，佢講，啊，聽這个一个聚會，佢講恁強，𠊎乜就在等人來哦。等人來，𠊎乜聽哦，啊，聽个，聽个，你幾多日，第三日到，有聖靈降臨。啊，𠊎都，該幫𠊎个吂信時，呀，𠊎吂信𠊎等人來，聖靈降臨𠊎都，好啦，去都在啦，𠊎去等人來啦，安慰佢心，分佢歡喜啦，吂知聖靈降臨，充滿了𠊎，哇，𠊎該下彈無強強，還來得得哈。聖靈降臨，𠊎也得到聖靈充滿𠊎，𠊎得到靈話，也在裡噴人出个靈話，𠊎敢毋知講麼个，𠊎毋知，但係𠊎想想𠊎知，𠊎轉下去，呀，自家這牧師，佢个密到𠊎在个去，𠊎真嘛聽𠊎講，个麼个話靈話个事，哇，真嘛講到口水必吐。但係聖靈充滿落𠊎，講了靈話，這兩百年了哪，𠊎講哪，這下哪，這係有哦，無搞，這上帝哦，有做哦。該下又愛悔改，又毋愛悔改，又恁樣還恁樣个寫寫鬼鬼，又想想怨恨上帝。啊，自家單儕選。但係感謝主，𠊎選咗最對个，就係跈主耶穌最對个。今當晝攏總兄弟姊妹來到這聚會，選主耶穌最對个。阿們。但係𠊎愛講最對呢，你試看今日𠊎變到像麼？小聲、微微、強強。係無呢？往擺毋生人，著無袖衫，手四天慘面，个面暗暗，今下面光榮光榮，係無呢？你講頭，自家曉笑。聖靈改變自家，makanya自家需要聖靈。哪儕需要欸？舉手。哇！𠊎相信，攏總有隻渴慕个心，對這聖靈，阿們。因為聖靈降臨下來，自家一下有聖靈个心中裡肚。𠊎講兄弟姊妹聽，麼个自家毋使驚，該邪靈驚自家。自家毋驚邪靈，毋驚問題。做麼呢？因為自家有聖靈，全能个主，有在自家心中，牽帶自家行，牽帶自家健步，牽帶自家過一途一途个問題，一定自家得勝。哈利路亞！阿們。在使徒行傳第1第4節，該一日佢講啊，該一日啊，當該日佢講，佢佮佢兜共下食，食了佢喊佢兜毋好離開這个耶路撒冷，在往擺以色列个，佢喊兜毋好離開，你兜愛等到天父請出个分你兜得到。天父請出麼个呢？在這个Kisah Rasul使徒行傳1第8節恁樣講到。但係佢講啊，聖靈愛降下分你啊，你得到全能个力量。聖靈降下分自家，充滿分自家，自家得到強个力量，得到全能上帝个力量，分自家。但係分自家呢，第一，做見證。做麼个見證啊？自家个生活中，自家生命中，自家生活中，世間裡有改變，該就係見證。毋係自家強講做見證。自家个改變，自家个生活中，往擺𠊎念十後尾，往擺𠊎念賭，往擺𠊎念搞了搞家，有改變，分人看到，該就係見證。這个見證講到，多過你強講到千句話，千句話你講出來，無論點都曉改變人。但係自家个改變，自家个生命中，自家生活中有改變。往擺𠊎邪邪鬼鬼，神神鬼鬼，但係聖靈充滿𠊎，揇𠊎，𠊎有了改變。人家看到，咦，這羅馬片，往擺恁樣个人，這會變恁樣个人，信耶穌，信到半身牙去講。信到屙安去講，屙安反正你毋愛講牙牙哈，屙安緊。信到屙安去講，嘿，𠊎講个朋友聽，但係佢會講𠊎信到屙安，𠊎問𠊎牧師，佢講，哦，佢看到若个改變，看到若个見證，哦，感謝主，𠊎兜心肚安安，在耶穌个方面，自家毋會安。阿門。𠊎隻朋友，佢往擺吂信主哩坐等，佢講往擺，佢打電話个朋友，佢講，該下你吂信主你，恁清楚來講話咧，恁叻咧，你兩隻一樣啊。𠊎這兩個朋友，往擺吂信主，吂領洗，講話叻到會死，心性叻到會死，搣到佢毋好个鏡，店肚个鏡，一下攤那個，兩下攤那個，做一鏡爆手。你麼个人啊？𠊎毋係講古啊。佢愛𠊎分佢兜看，千二了。還有這隻，佢愛𠊎分佢兜看。啊，他，這隻麼个呢？這polisi無驚，毋會講神鬼。Polisi个車，放𠊎个面前个，一下在那個，砰，也無倒去，polisi行人走。十分烈，但係今下佢有聖靈在佢个心中，佢个面笑聲、笑容、光榮有改變。佢个朋友講，該晡日𠊎佮去佢朋友个，去佢个係麼診所个的，係麼个樣？啊，美蘭哥个的，佢講，這隻人往擺係毋一樣啊，這隻人改變十分多啊。哦，拍手分主耶穌，聖靈有講合自家，自家能夠改變。這隻人啊，打電話个kawan，七八成个，佢往擺你毋一樣人呢，毋恁優秀啊，你講話毋恁優秀。哦，拍手分主耶穌。全能自家个上帝，聖靈講合自家，能夠改變，無可能變有可能。拍手分主耶穌。所以使徒行傳第2第1節恁樣講哦，當該日，這个五旬節，攏總人相信人會在一个地方。第2節佢講，聲下，在天頂有聲降下來，搣淰充滿淰，落下个全部佢兜个會在。聲下有个聲，麼聲啊？聖靈个聲。充滿落這間屋。今當晝，加一下，聲下，有个聲來充滿攏總兄弟姊妹。Asal有渴慕个心，加下聲下，聖靈充滿落兄弟姊妹。攏總姊妹，能講靈話上帝分自家。攏總兄弟姊妹愛？哇，聖靈厲害，耶穌厲害！拍手分自家主耶穌。講啊哈，攏總盡能講靈話。哇，佢兜講佢發狂，毋好驚人講發狂。𠊎，佢兜講𠊎惡按，𠊎毋會驚。但係今晡日，𠊎在上帝个面前，𠊎毋係惡按。上帝用，侍奉上帝，要祝福攏總兄弟姊妹，講他傳福音，分攏總姊妹聽，對攏總姊妹，會惡按嗎？你看啦。啊，較小聲。頭先𠊎講，𠊎這兩位朋友較小聲，該淡薄小聲，因為往擺，𠊎二老其實鬍子嘛差樣長毋長，短毋短，又白白又薄薄，哇，毛裡又夾條，今下剪到冷冷。佢老婆無來，佢老婆又來𠊎个帳號，無事人撿走。哦，聖靈厲害，聖靈做佢工，在自家个心中，在世間裡，阿們啊，愛做見證。屋下人還有恁多吂信主，四周圍還有恁多吂得到上帝个恩典，山口洋裡个人還有恁多吂得到上帝个恩典，來儕帶佢得到呢？講若隔壁知，你佮𠊎。該就係自家个工作，自家做見證，自家个生活中愛做見證，分佢兜看，愛有隻改變，分佢兜看，佢兜看到，毋係這個恁樣个人，恁樣紮票妹，恁樣都攝骨，這下會毋會了，這下禮拜，這下拜六，這下拜三，遠遠來聖堂拜主，改變。阿們。改變，佢看到，家自家見證，啊，過了還有自家見證傳出上帝个福音。阿們。𠊎相信，透過自家个見證，有聖靈个人，佢兜能夠看，聖靈有在自家个生活中，聖靈有在自家个心中裡底，顯出分全下人看，因為自家打開，全家好看个，這一個，這信，這書打開个，無艱難，無空个呢，無秘密个。自家在自家个生活中，自家生命中，在世界裡行道，自家顯出分人看，有上帝，有聖靈。哈利路亞！攏總兄弟姊妹愛。哈利路亞！𠊎相信，今日下，自家个牧師來禱告分自家，攏總兄弟姊妹，愛有隻渴慕个心，若个對方就係上帝，毋好看左手，毋好看右片，毋好看人，搭焦佢麼个，阿三你正手，主耶穌个係聖靈降臨，降下能分你兜兄弟姊妹，兜聖靈降下分你，你看，你行這世間，一定去得勝个路，有問題，搭搭得勝，有生死，搭搭得勝，有病痛，你得勝。因為聖靈全能个主有在自家个生活中，𠊎請攏總高興高舉坐上个山。哈利路亞！哪儕需要聖靈？攏總需要。𠊎乜需要。無聖靈，𠊎無今晡日；有聖靈，𠊎有今晡日。講若隔壁个一樣。但係自家有聖靈，你也自家渴慕，愛得到上帝个靈話分自家。阿們。因為自家今日歇到自家需要聖靈，需要來佮上帝、天阿爸來溝通。哈利路亞！阿們。OK，𠊎請自家牧師上來，先帶自家來。 拍手分上帝。Ya, siapa yang rindu dipenuhi Roh Kudus? 曉聽𠊎講哈？講番會曉哦？聽識無？Oke, ya. Saya percaya Roh Kudus ada di tempat ini. 𠊎相信聖靈有在這裡。 Roh Kudus mengasihi kita semua. 聖靈惜自家攏總。 Roh Kudus mau tinggal di dalam kita. 聖靈愛歇在自家內中。 Roh Kudus bisa mengubah kita. 聖靈愛 Mengubah kita. 聖靈能改變自家。 Ko Apin diubahkan oleh Roh Kudus. 𠊎改變就係聖靈。 Ko Apui diubahkan oleh Roh Kudus. 阿輝改變就係聖靈改變佢。 Waktu saya ketemu dia, rambutnya masih acak-acakan. 上擺𠊎遇佢，這隻毛還濃濃。 Wajahnya lebih tua. 佢面較老。 Sekarang jadi muda. 今下變後生。 Ya. Pak Tat juga. 阿達juga。 Dan masih banyak lagi. 還恁多。 Diubahkan karena Roh Kudus. 得到改變，因為到聖靈。 Tuhan bisa mengubah kita. 上帝能改變自家。 Tuhan bisa mengerjakan mujizat untuk kita. 上帝能做神蹟分自家。 Saudara rindu? 攏總兄弟姊妹愛心，攏總姊妹愛。 Iya. Ya. Ketika Roh Kudus turun atas kita, 當自家，當聖靈降下分自家， hati kita akan penuh sukacita. 自家个心中裡噴出這個快樂。 Hati kita akan penuh dengan bahagia. 自家个心中得到快樂。 Bapak Ibu 攏總兄弟姊妹啊， sudah lama mengalami ketakutan. 恁久自家試著有驚了世間裡行了。 Sudah lama hidup dalam kekhawatiran. 恁久自家世間裡行了有愁。 Tuhan mau menjamah kita. 上帝愛摸觸自家个心。 Tuhan mau menghibur kita. 上帝愛安慰自家。 Tuhan tahu kita semua tidak mampu. 上帝知自家攏總無一個能夠。 Dan Tuhan utus Roh Kudus 上帝派聖靈 untuk menolong kita. 幫助自家。 Semua rindu? 攏總愛。 Semua mau? 攏總愛。 Punya hati yang haus? 有隻渴慕个心。 Punya hati yang rindu? 有隻愛个心。 Bapak Ibu bisa berkata, "Tuhan, 阿叔阿姊攏總兄弟姊妹能講上帝， saya rindu Roh Kudus. 𠊎有隻渴慕个心，愛个心。 Saya rindu Roh Kudus." 𠊎有隻心焦愛个心。 Siapakah itu Roh Kudus? 係哪儕聖靈呢？ Roh Kudus adalah Tuhan itu sendiri. 聖靈就係上帝佢自家。 Roh Kudus adalah Yesus itu sendiri. 聖靈就係耶穌佢自家。 Alkitab berkata, 聖經講， waktu Yesus naik ke sorga, 當耶穌上天時， Yesus berjanji kepada muridnya, 耶穌佮佢个門徒講， Dia mengutus Roh Kudus 佢派聖靈 untuk menolong kita. ，tolong自家， Untuk menghibur kita. 安慰自家， Untuk menguatkan kita. 搣強自家。 Kita hidup di dalam dunia 自家歇在這世間裡， yang penuh dengan masalah. 恁多問題个世間。 Kita perlu penolong. 自家需要一隻幫助自家。 Kita perlu penolong. 自家需要幫助自家。 Penolong kita adalah Roh Kudus. 幫助自家就係聖靈。 Manusia terbatas. 人類有限制。 Manusia tidak mampu. 人類無隻能夠。 Tapi Roh Kudus tidak terbatas. 但係聖靈無限制。 Roh Kudus mampu 聖靈全能。 untuk menolong kita. 幫助自家。 Amin. 阿們。 Nah, ketika Bapak Ibu didoakan, 當兄弟姊妹啊，耶穌禱告之時， di hati Bapak Ibu berkata, 在若个心中你講， hari ini 今晡日， saya perlu Roh Kudus. 𠊎需要聖靈。 Dan Dia akan memenuhi kita. 佢能夠充滿你們。 阿們。 阿們。 Nah, buat Bapak Ibu yang mampu berdiri, boleh berdiri. 兄弟姊妹啊，耶穌能企个企䟘來。 Ya, mampu berdiri, berdiri. Kalau ada yang berani maju ke depan juga boleh. 係講有愛敢上來，毋怕上來。 Yang mau maju ke depan, yang kuat, 愛上來个毋怕上。 yang nggak mampu nggak apa-apa, di tempat duduknya saja. 係講毋愛上也可以，等下坐穩。係愛上个可以上，你排人隊。男子人這儕，妹子人這儕。 Ya, diatur. 妹子人這儕，男子人這儕。啊，先生去安排，男子人這儕。 Yang mampu maju boleh maju, yang nggak mampu nggak apa-apa. 係講無本事企个，毋怕，等位仔坐穩。 Nanti para usher akan menghampiri. 聖靈來到你面前。 Ya, yang wanita di sebelah sini. 啊，妹子人這邊儕。 Yang laki-laki di sebelah sini. 男人這儕。 Yang nggak mampu nggak apa-apa, yang 係無本事企个，毋怕， tetap di bangku aja. Boleh maju lagi. 啊，該等可以稍微拉啲，毋怕，放過去，放下去。啊， Yang sakit, Roh Kudus akan sembuhkan. 發病个，聖靈醫治你好。 Alkitab berkata, 聖經講， Yesus menyembuhkan orang. 耶穌醫治人好。 Ketika ada wanita yang sakit, 當有隻妹子人壞忒來， menjamah Yesus, 摸耶穌个袍， wanita itu disembuhkan. 該个女人得到好个身體。 Kesembuhan terjadi 這个得到身體好， melalui Yesus 透過耶穌， adalah pekerjaan Roh Kudus. 就係聖靈做个工。 Ketika seseorang disembuhkan, 當一隻人得到身體健康， Roh Kudus yang menyembuhkan. 聖靈正醫你好。 Nah, hari ini 啊，今晡日， bukan saya, bukan Ko Apin, pendeta, 毋係𠊎，毋係佢， yang menyembuhkan, 醫好你兜儕， yang membaptis kalian. 來，佮你兜領洗。 Tetapi Tuhan yang membaptis kalian. 但係上帝佮你兜領洗。 Tuhan yang membaptis kita dengan Roh Kudus. 上帝佮你領洗用聖靈。 Roh Kudus ada di tempat ini. 聖靈有在這裡。 Semua rindu? 攏總兄弟姊妹有隻愛心。 Ya, mungkin jangan terlalu mepet, ya. 莫恁紮。 Tolong usher dikasih garis, dikasih baris supaya 較等來徙過去，來分出樣有來樣人來。 Ya. 分出去一辣樣有來樣人來。 Amin. Haleluya. Kita akan minta sama-sama sama Tuhan. 自家齊齊來佮上帝討。 Setelah minta, 討了然後， percaya. 相信。 Katakan, percaya. 講相信。 Nah, ketika kita percaya, 當自家相信， terima dengan iman. 自家來接，用信心來接。 Terima dengan iman. 用信心來接。 Nah, ketika saya mendoakan, 當𠊎佮禱告分你， yang lain akan mendoakan saudara. 攏總兄弟，佢兜阿叔佮你兜禱告。 Ketika kalian rasanya mau tumbang, 當你試著會轉樣人， jangan takut. 毋好驚。 Ada orang di belakang yang akan pegang. 有背後人扶你。 Makanya usher tolong diatur supaya ada jarak, kalian bisa sambung. 安排到有隻來，來樣人來，過好，該佢就轉一下，自家就好。 Biasanya, 日常， ketika Roh Kudus turun atas kita, 當聖靈降下分自家之時， ada getaran di hati. 自家心中有一隻顫起來。 Kenapa? 做麼个呢？ Karena Roh Kudus adalah kuasa. 因為聖靈就係權，權，權。 Ketika kuasa itu turun atas tubuh kita, 當這个權權个力降下自家。 Tubuh kita nggak mampu. 自家个肉身無本事。 Makanya kita bisa bergetar. Makanya自家會顫起來，心顫起。 Makanya kita bisa tumbang. Makanya自家就會轉下去。 Tapi jangan takut. 但係莫驚。 Ada malaikat Tuhan 有个天使 yang menjagai kita. 掌攏總自家。 Roh Kudus akan sembuhkan hati kita. 聖靈醫治自家个心河。 Ada yang dendam, ada yang benci, 可能有你兜儕心中裡有惱有愁， ada yang kecewa. 有灰心。 Roh Kudus akan sembuhkan. 聖靈醫治你好。 Ada yang susah untuk mengampuni. 可能有時候啊難原諒人。 Roh Kudus akan memampukan 聖靈分自家能 untuk bisa mengampuni. 佢就自家曉原諒人。 Roh Kudus akan pulihkan hati kita. 聖靈恢復自家个心。 Semua rindu, 攏總愛， semua haus. 有種渴慕个心。 Nah, ketika saya berdoa, 當𠊎禱告之時， jangan diam. 莫恬。 Alkitab berkata, 聖經講， ketika Roh Kudus turun 當聖靈降下來時， atas murid-murid Tuhan, 在佢个耶穌个門徒个， mereka berkata-kata. 佢兜盡講話。 Roh Kudus berikan kata-kata. 聖靈分自家講話。 Kita yang keluarkan suara. 自家放出聲氣个嘴裡。 Alkitab tidak berkata, 聖經無講， Roh Kudus berikan suara. 聖靈分聲。 Roh Kudus berikan kata-kata. 聖靈分自家講話。 Kita yang keluarkan suara. 自家出聲。 Roh Kudus taruh kata-kata. 聖靈分話。 Halo. Ya. 阿姊阿叔。 阿姊阿叔。 聽識無？ 聽識嗎？ 聽識哈？Kalau聽識講阿們。 聽識，阿們。 拍手分上帝。 拍手。 Ah, lancar. Jadi ketika saya bilang bersuara, 啊，當𠊎講出聲个， 阿姊看𠊎先，阿叔，看𠊎先，阿哥，看𠊎兜先。老弟看𠊎先。 看𠊎兜先。 曉恁樣講，哦，啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦。Roh Kudus akan taruhkan kata-kata. 聖靈分自家話。 Mulutnya jangan 啊，若嘴莫樣，哎，咪咪咪。 Jangan takut gigi palsunya lepas. 莫驚若个假牙甩忒。 Jangan takut gigi palsunya ketelan. 也莫驚若个假牙吞落去。 Kalau mau dilepas boleh. 哎，脫忒个也毋 怕。Tapi jangan lihat saya. Tapi莫看𠊎。 Nanti habis sudah dipenuhi Roh Kudus, 該下聖靈充滿落你兜。 阿叔 wajahnya langsung tambah cerah. 啊，阿叔若个面打得反光。 阿姊 punya wajah langsung tambah cantik. 阿姊个面也反光反亮，後生起來。 Ya, jadi nanti jangan diam ya, jangan diam. Harus semua buka suara. Jadi ketika saya bilang Roh Kudus penuhi, semua buka suara. 啊，你兜个嘴愛講出話， Semua bisa berkata la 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 la. Nanti Roh Kudus yang akan menaruhkan kata-katanya. 啊，該聖靈 Kalian akan tiba-tiba ngomong terus. Hatinya penuh sukacita. 啊，若个心 Hatinya penuh bahagia. 分人出快樂。 Semua akan dipenuhi Roh Kudus. 攏總聖靈充滿。 Dapat karunia bahasa roh. 得到靈話。 Penuh sukacita. 得到恁个快樂、開心。 Oke. Ya. Haleluya. Nyanyi sama-sama. Haleluya. Amin. Haleluya. Yes. Haleluya. Yes. Haleluya. Yes. Haleluya. Semua fokus ke Tuhan, pandang ke Tuhan, jangan lihat. 正就上帝个，莫看該兜。 Tutup matamu, pandang ke Tuhan. 特別个，若个心中正上帝个。 Angkat tangannya. 若个手擎䟘來，兩个手可以擎䟘來，該嘴出聲个。 Haleluya. Ya. Haleluya. Ya. Sekarang ikut saya berdoa, katakan, 啊，跈𠊎禱告。 Tuhan Yesus, 主耶穌， sekarang 今下， pakai bahasa Indonesia bisa. 用印尼話愛跈佢。 Tuhan Yesus, Tuhan Yesus, sekarang sekarang saya saya rindu rindu dibaptis dibaptis Roh Kudus. Roh Kudus. Tuhan Yesus, Tuhan Yesus, Engkau Engkau mengutus Roh Kudus mengutus Roh Kudus untuk saya. untuk saya. Saya buka Saya hati saya hati saya untuk untuk terima terima Roh Kudus. Roh Kudus. Haleluya. Tutup matanya, sembah Dia. 目珠合起， 自家拜佢，拜上帝，唱歌拜上帝。 讚美主耶穌，唱歌。 聖靈就這位哩哈，佢sedang menjamah. Haleluya. Haleluya. Ya, suaranya lebih kuat lagi. Semua nyanyi, semua bersuara, semua bersuara, jangan tahan, semua bersuara. Semua bersuara. Roh Kudus sedang menjamah, nggak apa-apa. Teman-teman tenang aja, jaga di belakangnya. Roh Kudus sedang menjamah. Haleluya. Roh Kudus sedang menjamah mereka. Haleluya. Semua asuh, asuh suaranya, suaranya asuh, semua nyanyikan. Haleluya. Yes. Siap-siap untuk terima. 準備緊來接聖靈。 Mata tertutup, semua tangan terangkat. Haleluya. Haleluya. Mari angkat wajahmu, angkat wajahmu, pandang ke atas, katakan haleluya. Angkat wajahmu, pandang ke atas, semua serukan haleluya. Sekali lagi katakan haleluya. Jamah. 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 Hoka, hoka, seharabase. Jamah. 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 Siap-siap semua, yang pria, yang pria, asuh, asuh, siap-siap semua, suaranya, suaranya lebih keras lagi. Ratase, ratase, ratase. Ratase. Saya hitung tiga kali, semua terima Roh Kudus turun atas engkau. Satu, dua, siap-siap. Tiga. Oh, semua bersuara, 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 bersuara. Jamah. Oh, ta, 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 jamah, jamah. Ya, usher boleh doakan. Jamah, jamah. Jamah. Jamah, penuhi, penuhi. Semua bersuara, bersuara. Jamah, jamah, jamah. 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 Oh, semua bersuara, bersuara. Asuh bersuara, bersuara. Jamah, jamah, jamah. Ya, jamah. Jamah, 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 jamah. Jangan diam, jangan diam, jangan diam. Bersuara, bersuara, bisa berkata, berkata-kata. Roh Kudus, Roh Kudus, penuhi, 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 penuhi. Bersuara, bersuara, jamah. Roh Kudus akan memberikan kata-kata. Oh, siapa? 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 Ya, bersuara, bersuara. Oh, bersuara, bersuara. Jangan diam, jangan diam. Roh Kudus akan baptiskan. Usher bisa mendoakan yang ada di bangku, ya. Api, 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 api Roh Kudus, jamah, jamah. Kesembuhan terjadi. Siapa, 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 siapa? Berikan sukacita buat setiap mereka. Berikan sukacita buat mereka. Berikan sukacita buat mereka. Berikan sukacita buat mereka. Berikan sukacita. Bapa, di dalam nama Yesus, aku minta kesembuhan terjadi untuk Aji. Aku memerintahkan semua sakit penyakit yang ada di tubuhnya. Dalam nama Yesus, lenyap. Kesembuhan terjadi. Kesembuhan terjadi. Kesembuhan terjadi. Dalam nama Yesus. Terima Roh Kudus. Terima Roh Kudus. Terima Roh Kudus. Penuhi. Penuhi dalam nama Yesus. Penuhi. Penuhi dalam nama Yesus. Penuh, penuh. Sukacita Tuhan turun atas. Kesembuhan terjadi. Kesembuhan terjadi dalam nama Yesus. 托手分上帝，托手分上帝，托手分上帝。Yang bisa berdiri, boleh berdiri. 有企得企來。 Yang di bangku juga. 托手分上帝，哈利路亞。哦，多謝你。哦，謝謝啦，巴巴巴巴巴巴巴巴。謝巴巴巴巴巴巴巴巴巴。哈利路亞。Ya, boleh kembali ke bangku semua. Semua bisa berikan sorak-sorai, tetap berikan sorak-sorai.谢巴巴巴巴。哈利路亞。哈利路亞。Ya, yang sudah kembali ke bangku, dua-dua tangan terangkat. 坐轉凳仔儕兩隻手擎䟘來，凳个坐儕兩隻手擎䟘來。 Dua-dua tangan terangkat, katakan Roh Kudus. 講聖靈。 Roh Kudus. Roh Kudus講啊。 Roh Kudus. Saya mengasihimu. Saya mengasihimu. Ada yang sakit di ruangan ini, taruh tangan kanannya di dada. 有人壞忒發病个，放若正手在心肝頭面个。 Yang sakit, taruh tangan kanannya di dada. 發病壞忒个啊，若正手放个心肝个去。 Saya berdoa buat kalian. 啊，牧師禱告分你。 Roh Kudus, Engkau mengerjakan mujizat. Amin. Dan sore ini, Engkau mengerjakan mujizat buat semua yang hadir. Amin. Dalam nama Yesus, semua sakit penyakit yang ada pada tubuh mereka, apapun itu namanya, aku perintahkan dalam nama Yesus, penyakit engkau tinggalkan tubuh mereka. Lepaskan tubuh mereka. Amin. Disembuhkan dalam nama Yesus. Diberkati dalam nama Yesus. Berikan Asu dan Aji damai sejahtera. Berikan mereka hati yang bersuka. Hati yang bersukacita. Hati mereka dipulihkan. Hati mereka disembuhkan. Di dalam nama Yesus, semua yang percaya katakan, amin. Ya, 拍手分